Akari ba Nkumbo bari na ugua bubwingi nyuma ya nyomo ya kithaka iria itikumenyekana ni ya muthemba jwiku kwithukira umwe wa aturi, yoraga ng'ombe imwe na gutiga ingi na ngurario. Akiaria mwene ng'ombe iji Grace Wanja, ariathira ng'ombe ciawe iraithukirwe utuku, indi niuntu bwa mbura inene batirombire kwigua ikarika riu rigita na mbere na noka bethire athara rukiri. Ni barombete rwang'i rwa KWS kubathurana na nyomo iji niuntu moturo jao na ndithia ciao nandi jari ugwatine. Martin Mugambi gatumenyithie nkuruki. Nturane ya Nkumbo mbari cia keria akari baujurite ruuji nda kuumania na nyamu itakumenyekana ira ithukirite mucii umwe mbari inu. Kuthungira rwagani rwa ng'ombe na kuria ng'ombe imwe na gutiga inu ingi iri na nguraria inene. Ni kambukire rukiri, ndarigara mono nkwirira ng'ombe yakwa igwatitwe ni nyamu yariwa, yarutwa system yonthe ya mumero. Nkinyagia ndamu yongwa ni nyuei. Riu nikio mbonire wega ndeta aturi bakwa baturiganitie nabo aa, beje bambonere. Noka thaa 12 atwitire, atatwi tumwone buburere kwawe. Tukija twethira nyamu iu ikundite, nyamu, ng'ombe inyuitwe ndamu, iti ndamu, twethira ni nkuura inya nyamu ino ja system ya nkoro gwithia, twarigwa nyamu muthemba uriku. Kuringana na aturi ba ntuura ino, bariuga ntheto ino ciakarikire utuku bwa gukire munthi kagita karia mbura irauraga. Na mbati gutiri muntu uraumagaruka kana kwigua ana bagukira rukiri bararikana na magegania mama. Na ndona nontu juju ni aumagarukaga thaa iu, ni Ngai uramwinukirie ti muntu nontu arakinya mucii thaa 2:30. Riu ona ta iga nkwenda kuthi kumwingainga, mbona no kethirwa akagita atia akenuka mapema, na ndugagira kaja riu utikwona one ringi mbithira niyo neja kuraga. Na iricoka riu yambirie guturia, taniga nkwenda kujiuwa o riu. Ii, ntadi kuragirwa njirani kana juju bauragwa. We ukuragwa ntuku miaka kuma na we antu bakamama kana ana bakari na ntura. Tontu ti riu tije twiyatikaine. Bari na uguaya bunene bauritie thirikari kuthungira na kuguimana na nyamu ino, kenda itiga kubangaikia na gwikira nturene ya Nkumbo uguaya. No jui muciere, nio ng'ombe arerigirite, na karite kaguruku ntuku ingi agura ng'ombe. Kwou twina kimako mono, tutikumenya ona atwi cietu ikariwa atia, kana ina nyamu iu iri. Tukurigara i nyamu muthemba mbi, iu itwijirite nturene. Riu tega rwaga rwa mugekuru ruti mwari muciere uju, irunga. Ka twina stress imbi mono twiriritie ng'ombe irindi, na twaringa mbica ati ka muntu agutinda na kibanga akarimia, akona 200, agasiba mwanka mbeca iu itue gukinya jau ura kajau, gukira gikiri ni akaria nkoro. Riu twongira kiti antu na tuthiite na njira, twina stress imbi tukimakaga mono, tukimenyaga ona tiyo riu ona yauma kindindi cietu, no itwindirie twiti. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.